Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Partage et prévenir la société qui vous a passé, à qui vous devez les 800 euros. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission de cuisine comme chaque semaine. I fé in ti pé noir aujourd'hui, lé normal parske i fé noir, parske la, ce soir, nou komans la kuizine in ti pé tar parske nou na dé jan ki vien in ti pé de loin pétèt. Ce soir, c'est une cuisine avec pas mal de personnes, avec quelqu'un que zot i koné, i apèl Batis, un chanteur qui est normalement originaire du Sud Sauvage. É fé anou le plézir de venir isi avèk in tako dalon. É donk, bin, nou sa fé la kuizine ce soir. Alor, domann pa moin tro kosa i sa fé kui aswar, mi koné pa tro la, parske na Hervé èk Marie la, larivé la, di amoin konmsa. Zot i mont toujour, sa aranj in ti pé la kour laba, sa aranj in ti pé tout. Zot va donn amoin le program, mé kom mi lété in ti pé okipé, ma di, oh, donn amoin le program talèr, ma la oubli le program, hein. Donk, du kou, mi fé in introdiksion san program. Mé lé pa grav. Zot i koné bien ke de tout fason, isi, shé nou, a shak foi ke mi di le program, apré, i se pas pa konmsa. Alor, donk, vo mié mi di azot talèr dirèkteman dan lémision, kan i komans dirèkteman konmsa. Alor, Julie, talèr, va rozoinn anou, pétèt, mi koné pa, hein, donk, parske Julie, défoi, ou koné, kan défoi li vien, défoi li koné pa. É apré, bin, nou nora apré d'ot pèrsone osi, kom Coco avèk François ce soir, oui. Coco é François ki seront la, François, dezièm kaméraman. É apré, d'ot pèrsone, d'ot surpriz ce soir ki seront la avèk nou pour une super soirée avec la cuisine, bien entendu, mais aussi de la musique, puisqu'on sera aussi avec des artistes, des musiciens, tout ça. I pleu in ti pé, c'est pas grave, on va faire avec, et on se retrouve tout de suite, tout de suite, tout de suite, parce que là, je suis pas trop loin, là, on va arriver là dans un petit instant, là. Allez, à tout de suite. Ah, mi èspèr ke le brèd lé bon, parske pou tri ali, Jean-Claude. Dopi konbien d'tan zot lé avèk brèd la, la ? Dopi omoin in demi-èr. In demi-èr ? Ah, Julie, i fo lanvi. Lontan lé brèd la ? Oté, mi di aou. I fo lanvi lé for mèm, hein. I fo lanvi lé for, hein ? Ouais, i fo lé for lanvi la, oui, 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 tout à fait. Lé bon, nou va parl de se brèd la talèr. Brèd mouroum. Hein ? Ouais. Nou lé pa la. Zot lé pa la ? Non, nou lé pa la. Toujours occupé ? Toujours. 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 Très occupé. Beaucoup même. Beaucoup même. Bon. Businessman. Non, la, pire, pire, pire. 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 Ministre, ministre. Ministre ? Ministre, au moins. Bin, bon, alor. Hein ? Talèr, ou va di anou sé koi, hein ? Kèl ministre, hein ? Bon, de la culture ? De la déculture. Ah, déculture ? Ou dékulturiz banna, ou alor ? Exactement. Dékulturiz. Mi dékulturiz banna. Lé bon, alor. Banna, sé pa moin, sé banna, hein. Non, non, sé banna. Sé zamé nou, hein, sé toujour lézot, sé toujour lézot. Banna. Té, la lang kréol, gayar, sa. Banna. Ben oui, ça sert à tout. Banna ? Oui. Ouais, ouais. Ah, fé in pakèt zafèr, koi. I fé in pakèt zafèr, mèm avèk. Na pankor komans lémision, nou, la. Nou komans dan in instan, lé bon ? Lé bon. Lé bon, alor. Talèr, ou èksplik anou sé koi sé zafèr la. Lé bon. Ministre de la déculture. Oui, ministre de la déculture. Lé bon, alor, ok. Mi dékultir in koté pou rekiltir lot koté. Ou fé koi ? Mi dékultir in koté pou rekiltir lot koté. Bon, la tèr antretan ? Non, non. I pous konmsa, alor ? Non, non, sé mi labour la tèt, s'il faut. La tèt ? Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Ouais. Bourrage de crâne ? Débourrage de crâne. Débourrage de crâne. Kosa la arivé ? Mi di, nou pé mèt le batri. Oui. É le klavié in pé dèrièr. Dakor. Mèt la bas ousa nou gingn, anfin, la bas, le gitaris. Non, parske la pli la tonbé se soir. Bin, exactement, donk, mé fo réorganiz tout sa. É ou koné, kan la pli i tonm, léskargo i shant. Ouais. É aswar, sé pa léskargo i shant, sé lorkès i shant. Ah oui. Bon, koman i apèl lorkès la ? Alor, sé kèl lorkès ? La, sé, bin, i fo domann Batis. Fo domann Batis. Non, non, sé le group Fo domann Batis. Ah, sé le group Fo Domann Batis. Sé le group Fo Domann Batis. Le group i apèl Fo Domann Batis. Oui, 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 sé sa. Mé bon, sé pa in morso, sa, non ? Non, non, sé le group, la. Ah, ou lé koi, ou, Batèr. Batèr. Voilà. Dakor. Donk, sé ou le pli sharzé ? Inportan. É parske avèk li, i fo rod lanplasman pou aswar. La pli la tonbé aswar, donk i gingn pa mèt déor. I gingn pa mèt déor, li va gingn la grip. Bin, voilà. Pa bon, pa bon. Ouais. Épi, la po, sa va pa tann. Mé oui, mé son po pa bezoin shofé, sa, non ? Si, sa tann, i shof pa, sa, non ? Non. La, i shof pa, la. Shof pa, la. Non, non, pa bezoin. Ti kaki sa, batri malbar, koi. Ouais, batri malbar, ouais. Hein, hein, ou plézant, ou, hein ? Hein, parske ou la, i a, ou plézant, malbar, la, hein ? La, moin, mi sort par laba, moin, ousa la pli i tonm pa. An Yaboli profon, la. An Yaboli, na solèy aswar. Ouais, ouais, ouais. I fo vien isi pou gingn la pli. Pa posib, hein. Oui, mé l'avantaz ke nou néna, sé ke tout i pous isi, hein. Bon, zot lé dakor avèk moin. Ah, demann mésyé la, mésyé la osi i sort laba. Ah, osi i sort laba ? An Yaboli ? Ah non, mi sort pa laba, moin. Ou sort pa an Yaboli ? Non. Ou sort koi ? Ah, mi sort La Rényon mèm. Mé an Yaboli, kèl koté ? An Yaboli ? Kèl koté ou abit ? Ah, pa loin mèm, Sint-Sizane. Sint-Sizane ? Mé François, la poin Yaboli, non, non, François, non. Anfin, koiké, la Yaboli, sé landroi ousa lé valèr du yab se dévlop armonieuzman. Ah bon, dakor. Donk, partou nou pé avoir nout téritoir. Ah bon ? Sé in téritoir dan la tèt, dakor, intélèktièl. Donk, ou la konpri, hein, mintnan, la, hein. Ouais, é apré, an mèm tan, yab, i vé dir ignoran, hein. Ah non. An koi sa, kèl langaz ? Ah, dan le diksionèr. Yab, sé in ignoran ? Ouais. Ou la tronp diksionèr, la, pa bon diksionèr. Non, mé nou la bien di ke nou na bonpé de diksionèr mintnan, hein. Oui, oui. Lontan, nou lavé le Petit Larousse. Ba, la, sé la Grande Rousse, pétèt, mé lé pa posib. Non, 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 non. Maman, désolée, ça passe tout droit, tu vois. Voilà. Parl an fransé. Maman. Julie. Ben, elle est là. Té, Julie, ou shanj de rouz a lèv tou lé zour, ou non ? Hein ? Konbien de batoné de rouz a lèv ou néna ? In paké. Ah bon ? Dakor, se soir la, pou in batoné de rouz a lèv, hein, na pétèt baton mouroum. Ah oui. Ouais, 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 ouais. En effet, il a dit, lé bon pou la santé, manz baton mouroum. Lé bon, alor, hein. Oui. Mi koné pa si lé vré, mi parl de baton mouroum konmsi té vré. Mé a défo de baton mouroum, pétèt ke nou nora le brèd. Ah ben, bien sûr. Ouais, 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 ouais. Sé sak nou atann, hein. Ok, alor, nou na pa mal de jan lé la se soir é nou na osi kèlkin ke nou koné bien isi shé nou, i apèl Batis. Ah, bonsoir, Jean-Claude. Batis, koman i lé ? Koman i lé, Jean-Claude, sa va ? Super. Sa va. Batis, sé in gran kamarad, hein. In foi, ma di konmsa, Batis, ke si mi té Jézi, mi noré batiz aou. Ou voulé batiz amoin ? Ben, ékout, ben, Ou koné koman mi apèl ? JC. Très bien. Merci beaucoup. Ou lé pa tousèl, Batis. Pa Jézi, mé sé JC, voilà. Ou lé pa tousèl. Voilà, on est pas tout seul. Donc ce soir, Cécile, avèk nou, hein ? Cécile, oui, voilà. É apré, kisa nou néna ankor ? Ben, des amis, des musiciens, des gens qui font partie de notre cercle. Ah, di amoin, ou abit dan le Sud Sauvage, non ? Pourquoi ? Néna in boug, té, li abit pa dan le Sud Sauvage, li abit dan, Ali abit dan le nord, non, dan lé O Sauvage. Ouais, ouais, dan la tèr profonde, la. Ouais, ouais. Hein ? Dan lé O Salazie, laba. Joël. Joël, hein ? Pli koni sou le nom de Kazabwa. Ouais, landroi mèm i apèl Kazabwa, sé moin. Landroi mèm i apèl Kazabwa, hein. Ou lé pa tousèl parske du koté de Salazie laba la, néna The Salazian. Sé sa, konmsa ou di ? Oui, The Salazian. The Salazian, hein ? Oui. Voilà. É pou lé jan ke, antretan, la vi in ti pé sak zot i fé, parske bien antandi, lé jan ki regard Kanal Austral, i voi in ti pé sak zot i fé, hein ? Ouais, ouais. Lé magnifik. Du reggae à l'état pur. Ben, roots, comme on dit. Roots reggae, hein ? Oui. Sé sa, hein ? Mé pétèt ke se soir, nou nora lokazion d'antann aou in ti pé, non ? Kisa i koné ? On sait jamais. Bondié la pitié, konmsa i di. Avèk ou, rien n'est pas possible. Ouais, nou la u lokazion de fèr kèlk ti bèf ansanm, kèlk ti interview ansanm. Ok, super. Koné koman nou lé isi, hein ? Rien n'est prévu. Ouais, ouais. É apré, kisa nou néna ankor la, Batis ? Bon, alor, donk la, ben, mi pé prézant azot lé mizisien, dé zami osi, hein, néna in batèr avèk lot koté, mi koné. In moman ke mi travay avèk zot. Donk la, moin néna in basis déza, mi komans par le basis déza, Christian. Oui. Bon kamarad, hein. La, néna Johnny, ki zoué de la batri, lé Johnny Valiamé, batèr. Ouais. É la, néna Pascal ki zoué in pé de klavié osi. Voilà, ok. Donk la, nou néna Lolita. Tiens, Lolita, bah, coucou, kashèt. Koman i lé, Lolita ? Bonsoir, ça va ? Sa va, sa va, nou pran pa mal. Bon, Lolita, sé madam Johnny, hein. Madam Johnny. Hein, ou plant maï ? Hein ? Plant maï ? Pa ankor. Pa ankor. Dakor. Ma ésplik aou talèr kan nou sra nou dé ou, hein ? Ben, voilà, oui, oui, non, non, ma ésplik aou touzour pa talèr. Apré, kisa nou néna ankor ? Bah, apré, mi prézant azot, Ali vien parlé, Pascal, donk sété le klavié. La, nou néna in gran mizisien, Bernard Minacci, hein, èske ankor tout le moun i koné, hein ? Prézant Bernard Minacci, ah, prézant pi. Prézant pi, mizisien vié, zansien. Hein ? Natacha, la bèl Natacha ki se kash dèrièr tout le moun laba. Natacha Tortilla. Hein ? Bonsoir. Oui, avèk in bon kou de gitar. Ou la ni in kou de gitar se soir ? Non, ma ni avèk ke mon dé min. Ah, sa va, avèk dé min, sé vré ke la min, gitar, la, hein, i trouv partou isi, hein. Lé bon. Partou i trouv in gitar. gitar, hein, n'est-ce pas, Cécile, hein ? Ah oui. Pou marsh avèk Batis la, hein, in gitar i trène pa tro loin, hein. Oui, lé vré, lé vré, lé vré. Lé vré, hein, ah oui. Lé vré, lé vré, lé vré. Hein, sa, talèr, pétèt ke nou nora lokazion de voir in ti gitar tréné par la. Ben, mi... Kisa i koné ? Koman i fé, si i shant pa in pé, hein ? Ah ben voilà, voilà, oui, èm sa, nou. Voilà, voilà. Hein, é Cécile, kisa ti fiy lété la, lé tout de noir vêtu la ? Mé sa, sé ma fiy, Amandine. Oui. I défann in pé La Rényon osi. É Amandine i shant osi. Une chanteuse. Eh ben, dis donc. Talèr, va shant avèk zot. Talèr, hein ? Eh, ou la vi le mo talèr ? Sé in dé méyèr, talèr, talèr. Oui, in dé méyèr lèt de la, anfin, lèt, koman dir, in mo de la lang rényonèz. Rényonèz, oui. Hein, ben, oui, parske pa, néna in pé osi. Di dans un instant ou talèr. Talèr, talèr, mé, hein. Talèr, oui. Bon, alor, hein, apré, nou néna marmay, hein, atèr la. Ah, moin, ah, ou kisa i lé, ou mèt la min si zépol la. Non, mé Cécile, demann in ti pé kisa i lé. Sa, moin, sa, mi koné. Hein ? Sa, mon posésion, hein, sé sa. Ah, ou, ah. Zidane. Non, le momon lé la, hein. Atansion, hein. Zidane. Dylan, Dylan. Dylan, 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 hein. Apré, nou néna Coco, bien entendu. Coco. Merci, Coco, d'avoir fait toute la route avec nous. Marie. Oui. Marie, Marie, bien sûr. Pito Hyacinthe, ke nou koné bien. É avèk Auréline. Sé sa. É apré, nou néna in marmay té la ke nou koné ali, parske, bon, kèlkefoi, ou té la télé, mé sé le tan, pa bien bokou. Ousa ou sort donk ? Hein, mi sort Létan-Salé. Ouais. Mé bon, é alor ? La rout té long avan d'arivé ziskisi ? In pé lanboutéyaz kan mèm. Hein, hein ? Mé apré, bon, fé avèk. Ouais, talèr, ou di amoin konmsa, ou té pétèt minis se soir dan la... Sété koi, la ? Non, an vré, sé in minis kasaz lé kui. In minis kasaz lé kui. Mé bon, nou va voir sa parske nou navé le prézidan osi avan. Justement, là, il y a le président, il y a un ministre, là, maintenant. Ouais, ouais, tout ce qu'il faut pour faire un gouvernement. Ouais. Hein, mais on gouverne rien ici, Julien, d'accord ? N'est-ce pas ? Ce soir, on gouverne rien, hein. Mais bon, on cuisine, hein. D'accord. É nou sa voir banna kisa i kuizine. Ah, ou koné kosa i kuizine, ou ? Ah ben, ma antandi, lavé in kok. Hein ? Néna in pat koshon. É ou lé sir le kok la pa... Néna in ti brèd. Hein ? Hein ? Ou lé sir le kok la pa kok shemin antretan, non ? Ah non, li lé la mèm. Ah, li lé ankor la mèm, alor, hein ? Oui. É mi sa voir Cécile i fé le kok, non ? Mi sa voir banna ? Lé bon ? Alé, alé, alé. Hein, Cécile, c'est toi qui cuisines ce soir, non ? Oui. Ah bon, alor, hein, nou té koné té shantèz, ah oui, mé ben, kuizinièr, pa tro. Kosa ou mont amoin, ou le boi de Soleil Réunion ? Ben, Soleil Réunion pou se soir osi. Ah, néna osi. Voilà. Bah, d'accord. Alor, kosa ou kuizine pou nou se soir ? Alor, mi sa fé kok gro sèl. In kok gro sèl, hein, nou voi le kok lété la, hein ? Sé koi le prinsip ? Ouais. Alor, ou fé frit ali, apré ou mèt out bann zépis, sétadir lé zoignon antié, lé tomat, lay antié, lé miskad. Ouais. É apré, ou mèt an dernié, ou pran avèk out min, pa oblizé pran kuiyèr, hein, ou pran avèk out min, ou pran le gro sèl dan la min, é ou larg dési, épi ou kouv. É i fé in kok o gro sèl ? Kok gro sèl. D'accord. Pa bezoin de konplikasion, lé trè bon, mé lé long, hein, la kuison. Lé long la kuison. Mé nou na le tan se soir, nou, parske nou na mizisien avèk nou, fé pasiant anou se soir. Apré sa, mi voi ke na brèd lot koté, laba la, hein, brèd méday. Sa pa moin i fé. Brèd mouroum. Brèd méday, alor, le brèd mouroum akonpagné du petit sardine traditionnel ke té i fé le dimansh soir, parske avan, dan tan lontan, ou koné sa, Jean-Claude ? Ouais. Dan tan lontan, té manz la viann le dimansh midi. Oui. É le dimansh soir, pou fé dijèr tousa, té fé in ti brèd mouroum, oui, é té bat in ti sardine dedan, in ti bouyon brèd. Voilà, voilà. Voilà. Et il paraît que chaque personne qui se respecte se doit d'avoir un pied brèd mouroum dans sa cour. Té, aujourd'hui, mi koné pa si lé ankor réalizab, mé i fodré. De son nom scientifique. I paré na bonpé de vèrtu, sa, hein. Ah oui. Brèd mouroum la, sé in afèr, i géri in ta zafèr, sa, hein. Ouais, originaire de l'Inde, de son nom scientifique Moringa. Moringa. Hein, et il était utilisé dans les années fin 1800 pour soigner des maladies comme la méningite en Afrique. Waouh, super. Hein, en Afrique, hein. Mais pas que ça, on a beaucoup, beaucoup de vertus. É brèd mouroum, i pé manz ali, donk lé fèy, konm nou va manzé se soir, mé nou pé manz ali osi le baton, nou pé manz la rasine, ah oui, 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 é nou pé mèm manz ali an poud, parske i égzis dé poud de brèd mouroum. Le bann flèr, le flèr osi, hein. Lé flèr osi. É lé flèr, i fé pans anou a koi, sa ? Le gèp, le gèp. Ti gèp, ti gèp. Ah oui, voilà. Mé nou va voir tousa talèr, alor. Ouais, super, super. Mé bon, Joël, ou kuizine pa ou non, se soir ? Ah, moin non, voilà, la min dan posh. Julie, ou la trouvé ? Ou té rod in ta la, ou la trouvé ? Ou té aspèr kui. Aspèr kui. Ah, mi té rod inn ? Oui, in aspèr kui. Ah, ben voilà, ben, ma trouv Joël. Lé bon, la trouv Joël, ok. Alor, ben, lé bon, ben, nou kuizine, alor. Ah, ben, karéman. Lé bon, nou kuizine, alor. Lé parti, alor ? Lé parti. Ok, ben, lé parti. Alor, fo fé kui in ti pé. Fo kui in ti pé lo poulé. Voilà. É nou, nou mèt a la fin lo poulé la, sé koi la ? Lo sèl, poiv, non ? Poiv, sèl, poiv. Poiv, non, mé mèt pa de sèl, hein, mèt pa de sèl, mèt pa de sèl. Parske apré, na lo gro sèl. Hein ? Apré, na gro sèl. Ah, apré, na gro sèl, alor. Donk, fo revenir in ti pé lo kok la, hein ? Parske konm lo kok la an plizièr parti, donk pandan ke banna la atann in ti pé lo kok koté laba, ou fé venir touzour in parti isi, hein ? Voilà. Par kont la, mi èmré remèrsié ma maman, hein. Ah bon ? In gro bizou ma maman. Sé èl la di amoin, parske sa sé in rosèt de papa. É kan, in foi ma domann papa la rosèt, li la di amoin, é la ma rodomann ma maman, ma maman i souvien ankor, la rodi amoin ankor in ti kou la rosèt, li di fo pa oublié parske lé inik. Lé inik sa, parske sa sé mon papa, koi. Oh. Bon. Non, la bien la rosèt sa la, mé ou lé dakor a divilg la rosèt alor, hein ? Ah oui, ah, fo fé, fo fé sa. Oh. Sa i di sa, fo pa kashé. Ah, bien. Bon, Baptiste, ou atann koup lézot poulé ki rès, hein ? Ah, moin mi atak, hein. Lézot kok, hein ? Ah oui, oui, la, i may pi, la. Mé sa sé in vré kok, sé pa in poul. Sa sé in vré kok, sa. Hein, parske défoi, moin mi ashté kok, apré, kan i donn amoin poul. Ah non, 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 sa la sé kok, sa. Non, mé i fout dé zèf dedan apré. Eh, regard, ou voi sa la, ou voi, si sa sé pa in kok, la, sé in problèm, non ? Ouais, sé vré, sé vré, sé vré. Sé vré, hein. É banna la mèt aou koup la tèt, koup la tèt. Eh, ouais. É, ou anlèv lé zié. Ouais, ouais, ouais. Atansion, kouto la. Sé sa, mi koné. Fé atansion la, lo mèm. Li bann shantèr reggae i gingn kan mèm fé kui manzé. Ouais, mé shantèr reggae i gingn fé kui manzé. Voilà. Ah, mé shantèr reggae i gingn touzour fé kui manzé, sa. Oui. Hein ? Mé de tout inproviz. Non, li di ke, an fèt, la, shak foi li fé in kuizine, sa kuizine i tonm otroman. Ben, mi di, ben, tant mieux. Ah bon ? Shakinn na son fason fé, i inproviz. Mé èske lé myé oubien lé moin bien, Joël ? Ben, apré, moin in ti pé sirpri isi. An zénéral, lé myé. Voilà, lé myé, lé myé. Donk, ou imazine out kuizine avan. Ouais. É kan ou fé, lé zamé parèy. Lé zamé parèy, parske mi trouv touzour in nafèr mèt dedan. Ah, donk, hein, ou lé konm bann pint ou la, hein, i pinn in tablo. Tank la pankor fé lo vèrnisaz la, hein. É ben, i razout, i razout, i razout, i razout. Voilà. Ah, sa lé pa bon sa, hein. Ben, bann pint na se sindrom la. Ben, la kuizine, sé in ar. Hein, sétadir, sé sindrom de koush, i apèl sa, apré. Le syndrome de quoi ? Le syndrome de couche. C'est quoi le syndrome de couche ? Ah, le syndrome de couche. Joël, mi èksplik aou le syndrome de couche, hein. Ouais, explique à moi, parce que, explique à nous, ben. Le syndrome de couche, sé ke kan in pint i fé in tablo, hein, li mèt in koush. Ah ouais. É ansuit, li razout dé koush pou fé le tablo final. Mé le problèm, sé ke... Mé dé koush, konbien de koush i razout ? Ben oui, mé sé an fonksion du nonb de koush k'on détèrmine le syndrome du couche. Dé koush. Sé la promièr foi mi antann sa, moin. Ah ben, ékout, sa sé koni de tout lé pint. Dakor, donk li razout, li razout, donk li mèt in koush. Li mèt in koush, li razout d'ot koush. É sé dé koush de koi ? Alor, sé pou sa ke na kèlkin la invanté le vèrnisaz. Oui, mé sé a baz de koi sé koush la ? Alor, in foi k'ou la vèrni in tablo, ou pé pi razouté. É sé a baz de koi lé koush la ? Ben, lé koush de pintir, té. Ah, dé koush de pintir. Oui, parske sa vé dir ke in pint, sé in étèrnèl insatisfé. Dakor. Donk, du kou, toultan, li rotoush son tablo. Ok. É donk, li razout dé koush. Oui, oui, tout à fait, oui. Sof ke kan li la fine mèt de luil, é donk li la fine vèrni son tablo, li pé pi razouté. Moin, mi koné la teknik de la peinture sur tempéra, huile avec des œufs, c'était au moment de la Renaissance, donc c'était une réelle innovation. Maintenant, après, mi koné pa kèl inovasion néna dan la, mé mi pans ke sé touzour la peinture sur huile. Hein ? Non, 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 non. Luil, sé luil ki sèr a vèrnir. Tout à fait. Ouais. Donc, c'est la, voilà, ensuite, pour vraiment parfaire le tableau, nou rajout le vernissage qui est à base de... É in foi ke le vèrnisaz lé fini, le tablo pé pi èt rotoushé. Oui, oui, tout à fait, tout à fait. Voilà. Voilà. Donk, le syndrome de couche s'arrête là. Dakor, é ben, ma ransègn amoin in pé parske la ou la... Ah ben oui, la, tout à fait. Ben, sé pa... Parske le gars lé ingénieur en béton armé, li koné pa de tablo, non, mé vo myé ou koné in pé an pintir parske ou lé dan le batiman. Lé dé i koinsid, hein. Ah non, nou parl pa de mèm pintir, la. Peu importe, l'art, la peinture sur bâtiment, moin, mi di, fo konèt tout, dans tous les domaines. Bon, ben, fé in koukou à monsieur Patrick, alors, qui est peintre en bâtiment. Coucou, Mister Patrick, peintre en bâtiment, décorateur. Et voilà. Lé bon, alor, hein. Super. Mé li vèrni pa, li. Bonne décoration. Ah, si. Non, mé li fé pa de vèrnisaz. Ah, si, il fut un temps, li té fé du vernissage. Ah, vèrnisaz, sé in ékspozision osi. Ben oui, mé nou la zamé u lokazion d'èkspozi. Ouais, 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 ouais. Bon, lé bon, alor, la proshèn foi, proshèn foi. Si l'âme du peintre i révèy à nouveau. Oui, lé bon, lé bon, lé bon. Joël, ben, la mèt aou konmsa la kuizine. La, donk, survèy, atansion. Survèy, tourn, alim le fé, voilà. Ah, tout sa. Mi rotrouv amoin dan mon éléman, an fin de kont. La, ou rotrouv out éléman, la, alor, hein, lé bon, alor, lé bon, lé bon, alor. Voilà. Eh ben, out éléman, sé pa la mizik, sa ? Anfin, apar shofèr le kar, parske shofèr le kar. Joël, shofèr le kar. Ah, ben, super, ben, coucou à tous les chauffeurs de l'île, hein, parce que notre travail est quand même pas facile, hein, au quotidien, donc, ben, coucou à tous. Bon. Voilà. É ou la touzour été shofèr le kar, sa la vi la-o ? Salazie, Saint-André, ouais. Ah, d'accord. Alors, Julie, à tout chauffeur le bus, oui, une question, il vient à moi tout de suite à l'idée, là. Allez, dis-moi. Je vais la poser. Combien de virages néna ? Eh, c'est tout ça. Pou mont Salazie. I di na dé, inn a droit, inn a gosh. Ah, mais c'est un vrai chauffeur, alors. C'est un bon chauffeur, hein. Surtout ceux des plaines aussi, ben, maman, ils ont les forces, ils ont le courage, hein. Ah, oui. É la poin de luil, la poin gazoil, la fille là-bas sur la route Salazie, là ? Néna toujour kan la pli i tonm. Ah bon ? Ouais. É koman ou fé ? Ben, ou tienbo volan for ? Voilà. Ah. Là, doucement et voilà. Combien, c'est les pédales, quoi. Combien d'années chauffeur le bus là-haut, Salazie ? Non, la di kan i kont pa, mé on va dire 20 ans à peu près, une vingtaine d'années. 21, ouais. Donc, vous connaissez tous les habitants de Salazie, tout, enfin, en tout cas, pratiquement, oui, tous ceux qui prennent le bus, qui prennent le bus. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Pratiquement, ouais. Ouais, ouais. Et à chaque fois qu'on arrive dans le bus, banna i shant in ti morso ? Non. Hein ? Banna i oz pa. Atann, sa demann Julien, par kont, i di amoin, eh, mi néna in mariaz, ouais, batèm, gingn in ti tour, in ti tour. Ouais, mi vien, kas pa. Ah, ouais, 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 ouais. Julie, ou koné le clip Le Rhum, mon dernié foi ? Oui, ma ékout ali d'ailleurs. Ah, té, ben, mé sé in plézir de rankont aou an vré. Merci. Nou la fé tout clip, dan le clip pou nou. Oui, avec Anaël. Eh ben, clip pou zot. Avec Aniela. Aniela, pardon. Je te fais un gros bisou, ma belle, et à très bientôt. D'accord. Voilà. Alors, voilà. Ou la vu, ou la vu, hein. Lé bon. É se morso-la, ou la shanté, Le Rhum, moin. Ouais. Hein, néna in mo dedan. Ma la suiv mon papa. Hein, sé pou sa ke mi boir le rhum. Voilà, exactement. C'est juste pour la chanson. Non, c'est juste pour la chanson. C'est pour faire rire. Juste faire rire, hein. Parce qu'un bon chauffeur, le gars, i boir pa. Un bon chauffeur, i boir pa. Voilà. Kan li kondui. Non. Même pas du tout, parce que sa tout la boir zordi, mi pans, demin, apré-demin, ankor dan le san. Ah, ouais. Eh, nou profit fé in ti koukou à la famille Magnan aussi, hein. Ah ouais, Chantal, Dany, tout le, Emmanuel, Émilie, tout, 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 parce que, eh, banna lé génial, hein. Ouais, ouais, ouais. Génial, génial. Hein ? Et Patrice, mon gendre, ma fille Leïla, Betty, mon garson Christopher, tout le monde, tout le monde. Tout le monde, alors. Toute la famille. Lé bon, ok. Un gros coucou et un big up pour Kanal Austral aussi. Super, alors. Oubli pa sa. Merci bien. Ben, Julie, mé la, sé pa Oui. sa va in kou banna, moin. Lé bon. Parske néna dot shoz, atann, fé laba la. Alé. Li pé pa mèt dézord lot koté, bon, lé kas vèr tout. In kas vèr tout la, la, sé le moman la. Voilà, sé parti la. Bon, sa va, sa va. É Joël, ou té, le kok, i kok pa, i kok pa shemin, non ? Non, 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 la, i revien, justement. I revien, alor. Voilà. Alé, bon, mé la, sa i revien, alor. La, sa i revien. É moin, sa va, hein ? Lé bon. Hervé, koman sa va ? Ça va, ça va. Ça va, ça va. Je te laisse avec les invités quand même. Ah, ouais, ouais. C'est normal. Ah, c'est tes invités ce soir, hein ? Oui, mais c'est quand même leur cuisine, donc c'est normal qu'on les mette, eux, en valeur. Voilà. Hein, ouais, ouais, ouais. C'est le but un petit peu aussi. Bien sûr. Hein ? Et en plus, ils nous font profiter de leur cuisine. Voilà. Voilà. Alors ce soir, c'est un coq au gros sel. Voilà, que je connaissais pas. Après des brèdes mouroum. Alors, tu connaissais, toi, les brèdes mouroum ? Oui, ça, oui. Tu connaissais ? Oui, tu en manges un peu ici avec Marie ? Oui, oui. Ah ouais ? Ouais. Mais le coq gros sel, je connaissais pas du tout. Ah ouais. Donc ça doit être bon. Ça doit être bon. Ouais, parce que les anciens, ils avaient des bonnes recettes. Ouais, ils avaient des bonnes recettes, hein. On essaye de refaire comme eux, mais il y a pas, il manque quelque chose. Il manque quelque chose ? Ah ouais. Ouais. Bon, on verra tout à l'heure, alors. Voilà, bon, une fois, quand je mange chez ma belle-maman ou ma maman, hein, réunionnaise, ouais, je me régalais au début. Maintenant, elle peut plus faire la cuisine, mais elle savait faire la cuisine. Ouais. Ouais. Julie, banna la komansé, alor, la parti. Alors oui, ben la, nou lé avèk lé zépis, nou lé avèk lé brèd, donk la tri in pé lé brèd la, hein. É la, an fèt, nou lé o zoignon. É pi brèd osi, parske Marie, ou tri brèd osi, ou ? Bah oui. Bah oui, ou tri brèd, ou ? Eh oui. Hein, akoz, ah, osi, ou tri brèd ? Ben, amoin, Marie, èk ma kokot, oui, bien sûr. Ah bon ? Dakor, hein. Brèd mouroum, hein. Mi èspèr ke se soir, banna i fé pa lasasin. I mèt pa safran dan brèd mouroum. Ah non, alor, si, si, fé pa sa, fé pa sa. Ah, an fèt, ma momon la di, ou fé le sardine, ou fé in ti sos sardine. Kan ou fini fé le sos sardine, la ou trap le brèd, ou mèt dedan é ou étinn le fé. Mé ou mèt pa safran, hein. Mèt pa safran. Fé pa lasasin. Non, non, non. Ou fé le ti sos sardine dabor. Alor, dernié foi, nou la demann Jean-Paul Volnay poukoi i mèt pa safran dan le brèd mouroum, parske bien sir, li lété la, nou la demann ali. Li la di, parske brèd mouroum lé vèr, si ou mèt in trik lé zone dedan, va tash le fèy brèd mouroum. Waouh. Ben, lé vré. Sé vré ? Ouais. Eh ben, lé vré. Dopi le tan, in ti koukou à Jean-Paul Volnay. Voilà, i rogard anou laba, li, an Frans, laba. Koukou Jean-Paul. Bonjour, bonjour Jean-Paul. Voilà. Voilà. É la, zot la fine tri tout lo brèd. Mé sé in korvé, sa, tout lo brèd. Ah oui, si ou koné pa la, mon noir, ou tri fèy par fèy, fèy par fèy. Sé pou sa ke défoi, i apèl brèd méday, parske shak fèy i resanm a in méday. Ben, justement. Non, mé moin, mi pran konmsa, mi ral konmsa, la, sa va tout. Ouais. É apré, mi repas dan la vann, si la rès in ti pay dedan, mi anlèv la ti pay. Dakor. É sa pli vit. É Cécile, bann marmay koméla, la, eskiz amoin, bann marmay koméla, in gran jenn fiy konm ou, hein, la manz brèd mouroum in pé tanzantan, kan té in pé jenn ? Pa tro. Pa tro ? Non. Si ou té fé pa brèd mouroum pou li ? Non, moin té fé kish brèd shoushou. Ouais. Banna té manz, moin té fé a baz de brèd, mé mi rajout touzour in afèr pou ke banna i aksèp de manzé. Ah ouais. An kish, an gratin, an ninport koi, mé sa, ma zamé fé. Ah bon ? Hein, hein. Mé baton mouroum, ma manzé. Mé normal, bann zanfan zordi lé tré difisil. Ah, mi manz pa sa, ah, mi èm pa sa. La di koman mari konmsa, la ? Non, non. Mé sé la vérité. Ah, moin, mi èm poulé roti. Poulé roti ? Ke la viann. É poulé roti antié oubien dékoupé ? Antié. Antié ? Ouais. Donk la shèr in ti pé blan, non ? Voilà, sa mèm. Sa sé la vérité. Dakor. Lé rar sa koméla, hein ? Poulé roti antié, la shèr ankor blan dedan, hein ? Ah, ben, li fé. Donk ou donn in ti kou d'min tanzantan, alor ? Oui. Hein ? Oui, ben, tout le temps, hein. In ti kou d'min. In ti kou d'min mèm. Mé bon, alor, OK. Alor, Maria osi. Ou di amoin konmsa, zordi, ou lé aspèrkui, apré ou gingn pa rès aspèrkui. Mé non, mé moin la trouv mon kamarad aspèrkui, o bout di kont, li di aspèrkui, normalman, li lé laba, li lé antrin... Ah, Joël. Ah. Ouais, Joël lé antrin tourn la marmit laba. Oui, voilà, Kazabwa. Lé bon, alor, li di aspèrkui, apré li atann ke... Non, li la mèt dé min dan posh an kroiyan ke aspèrkui, ouais, sé li le kuizinié. Dakor, mé mi lès azot fabrik tout lé zépis. É apré, Cécile va dir amoin talèr kosa nou mèt dan se kok o gro sèl la. Alor, zoignon, lay, tomat, miskad, jirof, é kan i ariv o dernié, nou pran in min, la min. In min. In min. Dan le sashé de gro sèl, ou trap ali konmsa, é apré ou mèt desi le gro kok. Mé i fo bien dozé, fo pa tro èt salé, non ? Voilà, non, mé ou mèm i koné, ou mèm, ou voi a pé pré. Mé o final, i resanm pa in sivé parske ou mèt miskad, ou mèt tousa. Oui, oui, a la fin, mé sé pa la mèm shoz ankor. Sé le gou lé in ti pé pli gayar. Ah, lé bon alor, hein. É apré, oubli pa, néna in pat koshon pou mésyé Jean-Claude Coindin. Ou koné in pat koshon osi ? Bien sir. Mé sa, pou mèt o fé. Ben, lé déza kui. Talèr. Sa fé apré kui avan, alor. Ben, atann, ma trapé. Alé, trapé. Ah, ou la fé in pat koshon. Atann, ma, ouais, Julie, la fé in pat koshon. Oui, oté, la fé la pat koshon pou ou. Pat koshon pou moin. Alor. OK, konmsi mi grosi pa ankor asé, fo sa grosi ankor plis ke sa. Ah, mé la, ou koné parske ou la pa fé spésialité pou moin, hein. La proshèn foi, sé moin, hein. Moin, sé shinoi. Ah, gard ti pat koshon la. Mé ou la fini le pat koshon la ? Ben oui. Eh ben, di don, sa rienk pou moin sa, alor. Ouais, dé ti pat. Pa dan le marmit, hein. Koi ? Touf pa dan le marmit, hein. Mi touf pa, inkièt pa, ouais. Ou voi tout demoun i gard amoin la, i manz osi in ti pé avèk moin. Ben, lé bon, alor. Ankor in sos krevèt osi, ma oublié. In sos krevèt talèr ? Oui, parske néna i manz pa la viann. Donk, nou fé plézir tout le moun, pou ke zot boush. Donk, avan de vnir su Kanal Austral zordi, ou la komans kuiziné in ti pé. Le pat koshon, oui. Ah. É apré, le rès, ben, déza, Kazabwa, lé zanti, tré zanti. En tout cas, la cuisine d'aujourd'hui, c'est le coq au gros sel. Sel. Voilà. É zot va voir, lé tré sinp. É Coco, ou lé touzour o brèd mouroum ? Ah, té, oui. Fo finir le dernié. Finir le dernié. Ouais, mon ami, de oui. É cocotte, super. Sa, sé in korvé, sa, Coco, hein, korvé manz brèd la. Ah oui, hein. Erèzman, lézot brèd lé pa parèy. Ah ouais, ouais. Eh, ou la vi le zoli vèrni cocotte, ou la ? Ma pa vi. Ah, ou la vi son vèrni ? Ah, sé magnifik, hein. Ouais, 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 hein. Julie, mi voi ke le rouz i domine sur le vèr dé méday du brèd mouroum. Pou trié le brèd de mouroum, moin la mi mon zoli vèrni, tu vois. Voilà. Voilà. Ben, sé cocotte, hein, dans toute sa splendeur. Lé bon, alor, OK, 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 lé bon. Bon, mé la, sé zot alor, hein ? Hein ? Lé bon ? OK, alor, on se fout ? Non, i avans, ben, i avans, ben, la, dayèr, gard, le pat su le koté, ouais, i avans, ouais, ouais. Hein, le sekré, sé de fé bien revenir le poulé dabor. Aparaman, oui, d'apré Cécile. Ouais, ouais. Ben, parske fé revenir le poulé é apré, rajout tout le rès apré. Voilà, oui. É apré, fé bien kui ali, parske sa, sé in kok ki paré ke fo kui ali. Ben, nou va kui ali. Va kui ali. Ouais. É bon, alor. OK. La fimé. Alor, nou lé touzour la dan sèt émision de kuizine, la ousa banna la fé kui in kok. Oui. Dopi talèr la, kok o gro sèl, hein ? O gro sèl, hein ? Oui. Ouais, bon, le gro sèl, ma pankor vi, hein, mé le kok, nou va alé, la va fé revenir la. Dakor. Nou na kèlkin avèk nou la, la. Tout à fait. Natacha. Natacha Tortilla. Alor, Natacha, É koman i lé déza ? Bin, lé bien, mi lé kontan, mi lé la. Ah. Vréman, dopi lo tan. Dan la foré, banna i apèl sa isi, hein ? In koin pèrdi, mé lé gayar, hein. Ouais, ouais. Super. I fé bon. I paré ke sé le koin pèrdi le pli koni isi a La Rényon. Hein ? Promié foi mi mèt lo pié. Ah bon ? Bien kontan an tou ka. Ah, dakor, alor, ok. É ou kuizine in ti pé ? Kosa i lé ? Kuizine in ti pé ? Ah, mon Dieu. Ma maman, sé in gran kuizinièr. Oui. Mon papa osi, bin, banna la bien pas amoin sa. Oui. Ah oui, ah oui. É sé koi out spésialité ? Kari krevèt. Kari krevèt. C'est une grande cuisinière et son cari préféré, c'est le cari crevette. Ah bon ? Ah oui, èl té pou rakont amoin koman défoi li fé kuir a manzé, tout sa. Bin, sé in fanm ki èm bien lé plézir kréol, tout sinpleman. Ah, dakor. Voilà. É alor, ou na dé ti sekré dan le kari krevèt, tout sa ? Dé, troi ti zépis. Ah. Mi dira pa plis. Le pèrsil, par égzanp, i relèv bien. Ah, dakor. É ou la déza fé in morso su in kari krevèt ? Kari bishik. Sé kari bishik. Ouais, mé sa, sé Ignace, sa, fé sa. Mé ékri par Johnny, hein, Johnny Laporte, hein. Koné kari bishik ? Non. Le morso d'Ignace, Ignace Alma. Di amoin, Ignace, mi koné, le kari bishik. Ah, Ignace, avèk son morso far, i apèl Kari Bishik. I di amoin la fé, mé la, ouais. Sé Jean-Pierre Boyer, non. Enfin, coucou à Jean-Pierre. Coucou Jean-Pierre. Coucou à Jean-Pierre. Gros bisous à toi. Hein ? On a mangé ensemble hier avec Jean-Pierre, hein. Ah, eh, par kont, la, mi atann in kou Jean-Pierre, hein. Non, mé Jean-Pierre, kan i apèl amoin pou dir amoin vien manzé, mi di, vien tousèl, parske nou la bezoin kozé in délir. Ah, bin oui, mé moin osi, ma bezoin kozé in pé avèk Jean-Pierre, voilà. Eh, lé bon, alor. Bon. Sa, kari krevèt la, moin, hein. É le kari krevèt la, hein, na in spésialité, ou fé sa konm tout le moun, oubien na kèk partikilarité ? Non, konm tout le moun. Parèy, parèy mèm. É kosa i fé ke lé méyèr ? Ou fé revenir lé krevèt bien ? Bien revenir lé krevèt avan, bien rousi ali, bien fé kui a ti fé dou. É na in pé moun i fé pa revenir lé krevèt. Na in pé i fé pa. Papa i fé pa, momon i fé. Ah bon, sé in fot de gou oubien in tradision ? Ba, shakinn son manièr, o feeling, hein, oui. Ouais, ouais, o feeling alor, hein. É ou razout dé zèrb dedan ? Mi razout in ti pé. Dé zèrb, in ti pé ? Pa gran shoz, pèrsi. Pèrsi ? Voilà. Ah, dakor. Pèrsi, ou koné, Julie ? Hein ? Sé zis pou donn le gou, pèrsi. Ah oui, tout à fait. Na kotomili, pèrsi, sa sé lé dé shoz ke lé vréman inséparables. Ah oui. Avan, moin lavé in shien té apèl Pèrsi. Koman ? Avan, moin lavé in shien té apèl Pèrsi. Ah bin, fo rann pou li apèl kotomili la. Ah, bon, alor. Mé OK, mi lès aou épi apré nou artrouv talèr, alor. Pa de problèm. Hein ? Mé bon, ou ésplik anou in ti kou talèr in ti pé out bann spésialité. OK, pa de problèm. Apar ke le kari krevèt, doi avoir dot shoz, non ? Sèrtènman. Fo nou fouy in ti pé, fo krèz. Fo krèz in ti pé. Voilà. Mé bon, alé, a talèr. Allo. É sé koi sa ke ou na dan out min la ? Sa sé koi sa ? Sé in susèt. Et tu aimes les sucettes ? Ah, d'accord alors. Et quel goût tu aimes les sucettes ? C'est à la fraise ? À la fraise ? Tu aimes les sucettes à la fraise ? Ah, d'accord. Comment ? Coucou, Chriani. Coucou, Chriani. Fais bisous, Chriani. Bon, on va dire ça là, d'accord ? Arèt. Alor konmsa, talèr, ou di amoin konmsa, ke sa moin la di sur out shové. Oui. Hein, ma di konmsa parske out shové i resanm la barb mayi. Lé mor, lé mor. Voilà, é voilà, é avèk la barb mayi la, hein. Ah, osi parèy, hein, out shové i resanm in barb mayi. Ah, ou la vi sa tou ? Mé ou sé in barb mayi malbar, donk la sé in barb mayi kafrine, hein. Mé mi èm bien, moin, lé zoli, hein, i fé in stil. Bah oui, oui, oui. É an plis, lé dou. Ouais, ouais, ouais. Lé vot lé koloré, lé vot osi koloré ? Non, fo bien fé la koulèr, par kont. Lé bon, lé bon. Eh, ou koné avèk barb mayi, i fé tizane. É i fé rafréshisan osi. Bah, sé in rafrésisan, hein. É donk, bon rafrésisan la, hein, lé bon pou la santé. Lé trè bon pou la santé. Hein ? Ah bon, é i rafréshi koi, sa ? Mi koné pa, le kor. Ou la bu lalkol la vèy, koi ? Bin, pétèt le san, mi koné pa. Ah, le sang et tout, alors. Sé rafrésisan ? Oui. La di lé bon pou le san. Ah, pou le san, alor. Sétadir ke, voilà, i anlèv, i pirifi out kor. Ah, lé bon, i pirifi. Kan ou na bann bobo, tousala, i di, ou boi in pé rafrésisan, bin, lé bon pou tout zafèr, mèm kan ou néna in ti pé mal o vant, Ouais. Oubien kan ou la manz tro épisé, lé bon boir rafrésisan. Mé bon, hein. É avèk la barb mayi, nout bann zansèt té fé sa, bann rafrésisan la, hein. Bon. É lontan, té trouv souvan barb mayi, konm i trouv pi. Pi bokou. Hein, na la sézon, ou pé kroir in afèr konmsa. Joël, li koné, li, Joël ma di in afèr. Ouais. Ok, mi sava dan marshé forin, mi trouv banna i vann la barb mayi. Mi kalkil, i vann le mayi, mi di, le mayi lé bon. Mé la barb mayi, i vann dan marshé forin, té. Ah ouais. Fo kroir ke koméla, barb mayi la, lé rar. Avan, té ashèt le mayi pou gingn la barb mayi. Voilà. É mintnan, i fo ashté le barb mayi tousèl dan marshé forin. Alé marshé forin Chaudron in dimansh matin, ou va voir. Sé vré. I vann la barb mayi. Bin, mé bon, mé talèr, ou fé in ti morso, non ? Lé bon. Hein ? É ou shant koi, zénéralman ? Mi shant pou moin, moin. Ou shant pou ou ? É kan ou shant pou ou, ou shant koi ? Mi shant in pé tout. In ti pé de tout ? Oui. Bin, nou va voir sa talèr, alor. Lé bon. Lé bon, alor. Bin, lé bon. Joël, lé bon ? I avans mèm ? Dousman. Dousman, dousman. Ouais. Lé bon. Ouais, dé shovo. Dé shovo ? Mé na 10, moin, la. Ah, dakor, non, non, mé sé dé shovo. Ah, ou sé dé. Dousman, dousman dan la kour. Lé bon, alor. Navé la kuizine, avans, avans. Oui. É Joël, la, i fé koi, la ? Ah, je suis à l'ail maintenant. Il est à l'ail. Il y a le saucisson à l'ail. Ah, mé sé in ti mésyé, la, mon mèk. Ouais. É toi osi, t'es à l'ail ? Sé sa, makolé à l'ail. À l'ail. Tout la l'ail, la. É an fèt, koman ? É bon, in ti morso ke mi èm bien. Sé lekèl ? Ah, sété in dé promié morso k'ou la fé. Sans ou jamais, peut-être. Ah ouais, mé koman sa, sa, non, pa Sans ou jamais. Ah, dakor, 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 dakor. Bann mizisien, défoi, i gingn pa zoué la. Ou koné, ou rapèl, in kou, nou lavé fé in trik, oui, oui, épi lé zartis, lé mizisien. Dakor, dakor. De sa mèm, Sans ou jamais. Sans ou jamais, sa, la. Mé, ouais, mé té la pran la désizion é ti sava. Voilà, sé sa. Voilà, sé la posibilité, sa, sa, eh, la, il y a du lourd, la, hein. Sa i fé samdi, i mont ankor. Lé bon, lé bon. Ok, alor, super. Ah, oui, sa, oui, mé la, sa va, ékout, la, pou linstan, la, sa va, mon, la. Mé bon, eh, ma vi sardine Robert, la, ah, sé pou sa. Eh, regard sa. Sé sardine Robert la, lé ékri sardine Robert. Sardine o sitron, mé savèr zinzanm. Ou fé koi, la, konmsa ? La banm, la banm fé sign. Sa va, alor. Ba, la, sa fé la mizik, la. Sa fé la mizik, sa fé la mizik. Voilà, in ti pé. Ou la fé la mizik, la ? Ah oui, bin la, pandan lo ti kari la pou mijoté, bin nou sa fé in ti pé de mizik. In ti pé de mizik. Alé. Parske dan Plézir Kréol, la, hein, sé la kuizine, mé sé osi la mizik. La kiltir, tout à fait, qui passe par la musique. Dakor, alor, séga, séga tradisionèl, la, hein. Séga tradisionèl. Voilà. Séga lontan. Séga lontan. Ah, lé bon, bin nou sava, hein ? Alon. Alon, alon, alon. Mèrsi moin doudou, mon kèr i fé mal amoin. Kan mi pans la kit amoin pou Titi, mon bon voizin. Fé rien, ma plèr le soir, ti sera pa la pou voir. Tanzantan ma bril in bouzi, ti nira pa paradi. Marmay i va fé pitié, osi kan va rod atoué. Krétien détrué la vil, lotomobit la gagné. Rod moin la fé boubou, moin la tué se ti joujou. 6 heures sonné tous les soirs, toi lavé kékshoz a voir. Mon ti doudou, mon ti shéri ke mi èm toujour a la foli. Retourn, retourn, mon kèr i sègn, mon amour. Davans partou, té néna tout, partou demoun la i ékout. Lo son pou gèt, doudou, si mi tien toujour debout. Ti doudou, ti shéri ke mi èm toujour a la foli. Retourn, retourn, mon kèr i sègn, mon amour. Davans partou, té néna tout, partou demoun la i ékout. Lo son pou gèt, doudou, si mi tien toujour debout. Kosa i ariv, sé ou malbar se soir ? Sé moin lo malbar, sé moin i alim lo fé se soir. Ah bon ? Parske du fé, lo fé la, du mal a prann, hein ? Ah non, ah, parske la, lo poulé la fine bien, bien, bien rovnir la, hein ? La, mi rolans, mi koné pa poukosa, mi rolans ali. Ou rolans, mé ou koné pa poukosa. Non, mi koné pa poukosa. Hein ? Moin, ou koné talèr. Lo shèf laba. Ah bon ? Lo shèf la fé la mizik. Oui, ouais, mé la shèftèn. Ouais, la shèftèn. La shèftèn. É ou koné sa, koman i apèl, ou ? Sa fé sou dedan la ? Sé pa sa, sa i di poukli, poukli, sé pa koi la. Ah bon ? Ah, morisien sa, poukli. Pétèt, mi koné pa osi, moin. Sé koi sa ? Hein ? Sé koi sa ? Mi koné pa, moin, demann Cécile, pétèt. Cécile, koman i apèl sa ? Sou dedan, sé koi ? In souflèt. In souflèt ? In touk. Hein ? In touk-touk ? In touk-touk. In touk-touk. Sé koi sa ? Mé touk-touk, sé pa bann Madagaskar, banna kan i rant dedan, apré, in moun i aral, oubien an vélo, oubien i touk-touk. Ah, lo touk-touk, sé in vélo, oui, Madagaskar. Mé sa, koman i apèl sa ? In souflé. In souflé ? In souflé ? Kréol, lontan, té di souflé. Ah, je sais pas. Kréol, té di souflé. Ah, alé, non, papa i di pa sa, souflé. Té di pa souflé, hein. Lontan, té di pa souflé, kan mèm. Sé pa in touk, mé in touk. In touk, non ? In touk. On diré, on diré, hein ? On diré, hein ? Ben. Touk-touk é touk, sé pa la mèm shoz. Non, non. Touk-touk é touk, sé pa la mèm shoz. L'inn i roul, l'inn i souf. L'inn i roul, l'inn i souf. Ouais. Ben. Sa, mèt sa dedan. Dedan. Ah, moin tousèl. Comme une grande. Voilà, comme une grande. É la pat lé dedan, hein ? Té, mon noir. Hein. Mé i donn paké, hein ? Ah oui. Fo souflé in pé dési. Joël, i voi pi, é regard, i voi pi. É, mé lo fé i flanm. Lo fé i flanm. Ben. Parske sé in malbar la, alim lo fé. Hein, sé in malbar sa, alim lo fé la. Eh. Ay, ay, ay. Mathilde, sa ou fé alim lo fé ? S'il te plaît. Merci. Alimé difé. Ou fé èk zoignon antié la. Mé la, mi mèt dedan. Ou la zoignon antié konmsa dedan ? Voilà. Ah bon ? Normalman, pou troi kok, fo 1 kilo, 2 kilo, 1 kilo 500, alé, zoignon. 1 kilo 500 zoignon. Mé Batis, ou la vi lo pri ki zoignon, konbien la ? É la, la, i vann shèr. I vann shèr. Mé bon, lé pa grav. Apré, konm lé bon, hein, i konpans, hein. Ah bon, la. I konpans. É ou la vi, i koup pa ditou. Mèm si i dépans, i konpans. I koup pa, i agrandi. Non, mé sa, sé in rosèt in pé spésial. In pé spésial, mé lé bon apré. Nou mèt in bon ti paké parske na troi kok kan mèm. Sa, sé in kok pou zoignon. Non, François la di kok o gro sèl. Mé la, moin na linprésion ke sé kok zoignon. Ah, la, sé lo zoignon ki gingn kok. Ah bon, lo zoignon i gingn kok. É la, fo mèt. La, mon lay. Mé lay osi, ou pil pa rien, la. Non, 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 non. Ma fé an dé. Mé la, i pil pa zoignon, i koup pa. Sa kari koméla. Kari koméla ? Non, sa lontan. Sa kari lontan, sa, alor. Donk, tout lé antié, alor, hein ? Normalman, i rogard la... Non, la fimé, la fimé, i tonm pa, ouais. Omoin troi tèt lay ladan. Pa bezoin travay bonpé pou la kuizine, hein ? Ben non, i mèt tout dedan. Mèt tout dedan. Mé bon. Julie, ou la vi sa ? Ma vi. Mé la ousa ou asiz la, la ousa ou asiz la ? Ben, mi shof in pé, moin, la. Ou shof ? Oui, mi shof in pé de fé. Sa, sé koi, sa ? Sé jirof. Sé jirof. Ouais, bon ti paké, hein, parske... É de laba, ou voi, la ? Ben, la fimé, lé tro for, la, pou lé zié. Donk, du kou, voilà, sé sa. Ah bon, donk la, oubien pou lo proshine ? Mé non, pa ditou. Alor, donk la, mi lé vréman étoné de voir la fason don èl i mèt sé zingrédian dedan, sétadir ke tout lé antié, rien n'est, voilà, rien n'est pilé, é ben, lé ékstraordinèr, koi. Ah bon ? Sé la promièr foi ke mi voi sa. Ben, nou la pankor vi lo rézilta. Ben, mi pans ke i doi èt bon. In fine, konm on diré an bon latin. Mi pans ke i doi èt super bon. Ah bon ? Ouais. Ben, nou va voir in instan. Mé bon, nou va voir talèr. Lès la tèt, hein. Mé tomat osi, i koup pa. Non, i koup pa. Ah bon, Natacha, ou la vi sa ? Mi voi sa. Sa, sé in kari, sa. I koup pa zoignon, i koup pa lay, i koup pa tomat, i pil pa rien, rien, rien. Konmsa. Ou la déza vi in afèr konmsa ? Zamé vi sa. Zamé vi sa. Promié foi, mi voi. Promié foi. Pou shanzé. Pou shanzé. É nou lé pa présé, ou noré pu koupé, hein ? Non, non, non. Non, mé sé konmsa, alor, la rosèt, hein ? É ben, di don. Nou sra pétèt sirpri talèr. Ben, mi pans ke lo rézilta i sré bon, hein ? Ou kroi ? Ah, ben oui. Ou sra kan i kui, tout i kui. Mi pans, épi si èl i razout de lo, pétèt i va fèr konm in ti, an fèt, in pé fason métro, koi. Bon. In gro kok o vin, in kok a pa de vin, hein. Ah, ben, tout mijot dan la marmit, hein. Ah ouais, é apré lo gro sèl a la fin. Voilà. Alé, bon. É sa, sé lo tin. Anvi mèt mon tin. Lo tin antié osi. Ben, sa mèt lo pié, mi mèt lo pié dedan. Ou mèt lo pié dedan, hein ? An plis, i mank tomat. É i mank tomat, la ? Sa, sé lépok té kas volay par morso, apré té larg tout antié dedan. Koman, di amoin ? A lépok, kan banna té kas volay par morso, épi té larg tout antié dedan, parske kouto té, lavé poin. Lépok tout lontan, la. Ah, lavé rienk la min pou kas volay. Hein ? Voilà. Batis, ou la vi sa ? Kosa i fé ? Ou koné se pla la, ou ? Oui, moin, mi koné, mi manz souvan, moin, sa, astèr. Donk, ou vé dir ke a la fin, sa va èt bon ? A la fin, i va èt bon mèm. Non, parske François, li, sé lo mésyé ki koné. Bien sûr. Li koné. Bien sûr. Moin lé témoin. Ou lé témoin. Moin lé témoin. Voilà. Mé défoi, ou lé tétoi osi. Défoi, je me tais moi. La ou di. La ou di. Ou la lèr pèrplèks, on diré ke... Eh ben non, mé pa pèrplèks. Voilà, la, mi konpran pa parske sé la promièr foi mi voi sa. Mé sé in promièr, ben, lé bon de voir dé shoz konmsa. Ah, mé sé bien, hein ? Voilà, sé, mé erèzman, lo ti bonom lé la pou tourn marmit, hein. Batis, lo ti bonom. Hein, Batis, ou la vi koman i apèl aou, ti bonom ? Ben, Batis, oui, ben, mi na lo droi d'apèl ali ti bonom kan mèm. Oui. Hein, Batis ? Alor, ali la akèy amoin kan ma arivé, hein. Mé bon, akoz ? Sé Batis la akèy amoin. Sa, èl i ariv tousèl, du kou, non, sé pa fézab, sé pa fézab. Voilà. Bon, i mank la miskad osi. Sé Joël, atann, banna la ariv ansanm. Hein, zot la ariv ansanm. Voilà. Apré, la di la ke lé pa vré. Non. La ariv ansanm. É la, koman ou mèt lo sèl la, mont amoin in kou la ? Voilà lo sèl. La, lo sèl, trap dan la min konmsa, ou la, ou gro sèl konmsa dedan. Voilà, déza, rogard la viann, lé bo, lé bo, la. Ah, la viann lé zoli, hein. Mi fé in gro plan, moin. Ouais, kan, fé gro plan, Jean-Claude. Ouais, kan sa fine kui la, ou manz lo kaméra avèk. Lo kaméra, ou manz. Lo kaméra, i manz avèk ? Kaméra, ou manz avèk. La, sé zone lo kaméra, ou manz avèk. Rogard Julie, koman néna in sourir dèrièr la, hein. Talèr té pèrplèks, mintnan non. I komans a pran form, hein. Ah ben, oui, voilà. Ah, i rédui, sé sa, i rédui, i rédui, i rédui, hein. Ah ouais. Mé i fo la min pou tourné sa, hein. Ah, la, la, i fo la fors osi. I fo la fors, hein. Konmsa, an tou ka, lé zoli, hein. Konmsa, kan i fé in kok gro sèl, ben, madam i fé, i koup lé machin, i prépar in ti pé. É moin, sé lo tournèr du kok. Ah, ou sé lo tournèr ? Ah, moin, sé lo tournèr du kok. Ah. La ou lès ali, ou kouv ali. É la, lo tomat i kui, lo zoignon i kui. Ou va voir, talèr, ou vèra pi rien dedan. Ah bon ? É ou razout in pé dolo, oubien razout pa dolo ? Si, razout dolo apré. Lès lo tomat déza kuir dan la kuison, konmsa, sa va, sa va, sa va. Julie, ou antann la, dèrièr laba, in ? Oui, mi antann, moin la. Mi antann, mi antann. Oh, anfin, mi antann pa, mé ou antann, ou, in ? Mé bon, parske in zour, si in moun la redomann la rosèt, i fo gingn dir ali, in ? Oui. Lé bon, lé bon, lé bon. Mi va fé. Si in zour in moun la bezoin la rosèt, koman i fo fé ? I fo alé sur canalaustral.tv, non ? Voilà, tout à fait. Ou sur YouTube, oubien i apèl amoin, mi atann azot. Ah bon ? Sa pou la kaz. Ben, i apèl anou alor. Mé bon, alor, in. Mé sinon, sa va sur YouTube. Oui, sur YouTube, tu es sûr de trouver la recette. www.canalaustral.tv. Voilà, les ingrédients et tout ce qu'il faut comme notice, il est inscrit pour qu'on puisse refaire chez nous la recette. D'accord. Ou la bezoin rekuizine in pla shé nou, c'est canalaustral.tv. Tu regardes l'émission et au cours de l'émission, à chaque fois, on a une petite notice avec les ingrédients qu'il faut pour pouvoir refaire ça chez nous. Ouais, mé défoi, mi lé parès, ma pa anvi mèt. Ben, zot, i sifi zot i rogard, momon, lé pa si konpliké ke sa. Ah bon, dakor. Défoi mi mèt, défoi mi lé parès, ma pa anvi mèt. Ben, i sifi rogardé défoi. Alé. C'est suffisant. Mé sinon, i sa rogardé sur canalaustral.tv. Oui, sinon, konm mi di, mi ésplik azot an dirèk. Domann amoin. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. An tou ka, na touzour in moiyin pou konèt koman i fo fèr. Bien sûr. In ? Voilà. Mé sa va, mintnan, André i diskit bonpé la, sé pa sa arivé la. Alé. Mi koné, li èm alé ékouté. Alé ékout in pé. Kosa i ariv ? Banna i koz bonpé dèrièr la, na rien a fèr ? Non, non. Ah, pa ariv rien alor. Pa ariv rien. In ? C'est de la bonne humeur. Ah, dakor. É nou lé touzour avèk out brèd, ou, in ? Mé mi rogard si la pi de baton, si lé bien. Ah, dakor. Ti morso la spésialman pou Cécile Ducap. La di amoin son papa té yèm sa. Donk, in gro pansé pou Narmine. Sirtou oubli pa tout ti séga La Rényon. Sa bann tonton la, la lès la, sa ki lé bon. Mèt la min si lo rin, épi lé kadans, é fé roulé, défoulé, konm larivé. Bon, gaté. Agard koman li fé swingé. Son ti kadans bien shaloupé. Sa nout séga i mèt o fé, fo pa kalkilé, séga rényoné. Mi di sirtou oubli pa nout ti séga rényoné. Sa banna laba lès sa tèr la pou gaté. Si ti vé fé roulé, mèt la min si koté, épi lé kadans, sé konm larivé. Sa nout mizik, nout kalité. Sa mèm pou fé nout lidantité. Si ti tourn ali konm li lé, ti va gingn fé roulé nout séga rényoné. Séga shaloupé, bien kadansé. Séga pété si lo pété. Séga maloya, séga lé gayar sa. Séga shaloupé, bien kadansé. Séga piké si lo koté. Séga maloya, séga lé gayar sa. Ousa lo tan la fini koulé, té dalon. Nout séga touzour d'aktialité, na son rézon. Pou li sort La Rényon, pou travèrs loséan, si bato, dan lavion. Lès ali sonn konm avan. Shanj pa son ti manièr lontan. Nout bann zanfan, i fo i konpran sé koi nout tradision, séga La Rényon. Séga shaloupé, bien kadansé. Séga piké si lo koté. Séga maloya, séga lé gayar sa. Séga shaloupé, bien kadansé. Séga piké si lo koté. Séga maloya, séga lé gayar sa. séga La Réunion. Pou bann zanfan, i fo i konpran sé koi nout tradision, nout séga La Réunion. Ébin, i kui la, non ? Ah, bin, mi sé pa. Ébin, tout la fine krazé, lo tomat, tout la fine krazé la, non ? La vi, regard. Donk, é, nou pèrd lo tan pou koup zoignon, pou koup tomat, sa i sèrv a rien, non ? Mèt tout dedan. La, tout dedan, lay, tout. Oui, regard, regard la sos. La sos, ah ouais, la koulèr, hein. Na rien dan, la poin de vin, rien dan. Mèt in ti pé safran, la, konmsa, rien ditou. Rien, rien, rien. Sé son, bin, li mèm la, tout. Voilà, ouais, ouais. Voilà. Alé, bon. É la, sé koi sa ? Ou fé in ti rougay kamaron. Sos krevèt. In ti sos krevèt pou sak i manz pa la viann. Voilà. Sé karèm. Voilà. É ladan osi, ou larg antié. Sé sa. Ou la tomat antié, zoignon antié. Non, non, lé atèr, tout lé préparé. Mé bon, la, OK. Mi plézant, hein. Si nou fé tout antié, é ou fé revnir ali bien avan, hein. Voilà. Voilà, tout bann zépis dedan, hein. Mèt tout, mi fé fritay in ti pé, é apré, kan li la fini bien sézi, mi atir ali, la, mi fé mon zépis, apré, mi larg ali. Dakor. É voilà. É voilà, bin, nou va pran sa avèk in instan, la. Dan in instan. Dakor. Alor, François, ou té atann pa ou a sa, non ? Moin lé konplètman subjugué, ah bon ? Premièrement par elle, hein ? Sa, sak lé normal. Ouais. Sé sir, hein, koman fé otroman ? Ouais, ouais. Mé son manièr fé kari, lé térib. Eh, zis ant nou, hein, Cécile i ékout pa nou la. Sé pa in kari la parès in ti pé, sa ? Ah, pou moin, oui, hein. Ah, parske la trap zoignon, li larg dedan, lo tomat, li larg dedan. Mé oué lo plézir ? Lay, li la mèm pa pilé rien. Mé oué lo plézir ? Oué lo plézir ? De koup zoignon, de koup tomat. Li trap, li larg dedan. I fo kan mèm in pé de plézir pou zoué avèk. Mèm Julie la di anou konmsa ke sa fé parèy. Hein ? Julie, sa fé parèy. Sé parèy kosa ? Ou trap tout, ou larg dedan. Ah, bien sûr. Bien sûr. Bien sûr. Hein. Ah, osi, ou sa lans aou dan lo kari la parès. Tout à fait. Ben, c'est un peu ça, voilà. Sé in pé sa, hein, kari la parès. Kari la parès. Ah, lé bon, alor. Regard la fason. Bin, sé ou ki fé lo kamaron, lo krevèt ? Ah, sé konm la, moin, fine ariv sa, moin. La kuizinié, konm la, alor. Sé mèm bien koup piman an lon, an gro, konmsa, ouais. La zoignon avèk, lo zoignon. Apré, nou na lo lay, lo zinzanm pilé, tout lo bann frèt, avèk in ti pé piman. Ouais, ouais. Lo piman. Avèk la fimé, in ti pé fimé. Sé amoin. É la, tomat. La, mi la salad mon tomat dedan. Ouais. É lo tin, mèt an dernié, sa, alor ? Hein ? Lo tin an dernié. J'aime pas trop quand le thym est frit, en fait, non. Ah. Lo tin, sé pou, konm pèrsi, donn lo gou apré, sa, alor. Sé sa, sé késtion de, voilà, késtion. Antre nou, lo kou d'min pou sa, ouais. Ah, kou d'min, tout, moin, la, bin, tu sais, moin, la, la bone lékol, moin. Hein. Mon frèr lé réstoratèr, moin koné. Ah bon, sa ? Mon frèr lé réstoratèr Saint-Philippe, sé la Marmite du Pêcheur. Marmite du Pêcheur ? Mé i paré ke sé in bon restoran koni dan tout La Rényon, sa. Trè bon restoran. Tout lo moun ki lé Saint-Philippe la manzé Marmite du Pêcheur. É sa va voir Cyril Lebon, sé mon frèr. Ah, dakor. Sé zoli, ouais. Moin, mi fé in ti koukou, hein. Ouais. É sa spésialité, sé koi, kari poison rouz, laba ? Poison rouz. Ouais, ouais. Avèk palmis osi ? Poison rouz, palmis. Hein. Apré, li na in pla spésial, i apèl lo ri pilé. Lo ri pilé, sé, ah, sé pou sa ou la fé in morso ri pilé, ou ? Ah, pa moin, mé sa, in group ki apèl ri pilé. Sa, sé Gono, sa. Ah, Gono, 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 Gono. É sé koi lo ri pilé, la ? Ah, lo ri pilé, sé, an fèt, sé de mélanzé plizièr kari sur lo mèm pla, an fèt. Ah bon ? Voilà, de mélanzé. É i manz dan fèy fig, an fèt, hein. Li, dan son restoran, la partikilarité, sé k'ou manz dan fèy fig dan vann. Ah bon ? Ah oui, oui, laba, sé, ah, nou, nou lé koman, nou, hein. Hein, hein. Rès touzour dan la tradision sid sovaz, sé manz dan, ouais, sid sovaz, dan fèy fig, hein. Mé la, lo ti sos lé bon, la. Ah oui, la, sa va, bien, lé bien onktuèz, tomat i komans bien fann. Voilà. É la, pou sa, razout tout bann krevèt, sa, krevèt dedan. Mon krevèt dedan, bien sir. Voilà. Sa, sé in ti klasik osi, sa, parèy rougay sosis, sa, hein. Voilà. Tout lo moun i koné, la. Voilà, hein. In ti rougay kamaron, rougay krevèt. Dedan, késtion de machin. In ti kari plito, hein. É la, kosa ou la amenn pou li la, Joël ? Sé du kwak-kwak, sa sé du gro piman. Gro piman ? Gro piman ke mi mèt a la fin pou donn in ti pé. É ou la pa anlèv lo grin dedan, donk, li sra in ti pé for. Ah, pa grav sa, kréol i èm piman, kréol i èm piman sa. Ah bon ? Oui. Azout in ti pé dolo dedan. In ti pé dolo pou zis pou lo ji. Déglasé, déglasé, voilà. Konm diré. É lo sekré, sé ke mi oi dopi talèr la, sé fo tourné, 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 tourné. Cécile, sé sa lo sekré, fo tourné, tourné ? Ah, vo myé, parske sinon lo ji i rant pa dan la kok, koi. Ah. Voilà, in ti sos krévèt, parske apré, nou koné, sé parske i fo pans in ti pé tout demoun. Défoi, néna demoun i manz la viann, dot i manz pa. Ouais. Donk voilà, prévoi in ti pé kan mèm. É sa, sé in afèr vit fé, vit fé, sa, hein. Voilà, sé sa, an moin de 10 minit, la, lo kari krevèt lé fini, hein. Voilà, sé sa lavantaz. Sé sa lavantaz, hein. Sé pa konm lo kok lot koté laba, la. Lo kok, fo atann in ti pé. Lo kok, i fo in ti pé plis de tan pou in ti kuison, hein. Ah oui. 1 èr, 1 èr a 2 zèr. 2 zèr. Ah oui. Ah ouais. Surtout lo viann zépis, sé bien. La fine largé. Papa té di, lès largé avan. Lès largé. Hein, sé pou sa k'ou mèt tout antié dedan, parske de tout fason, vu lo nonb de kuison ke néna la, hein, lé forséman kui tout ansanm sa apré, hein. Ah oui, normalman, oui. Épi kan i pas kuiyèr dedan, i mélanz, ah, la, i mélanz tout. Oui, mé ou di amoin, sé in kari la parès. Non, mé, ah, bah, ou koné François koman i lé. Hein, François la di konmsa, kan ou trap lo tomat, ou larg dedan, ou trap lo zoignon, ou larg dedan, forséman, ou lé in ti pé parésé si lo koté, ou la pa anvi de koupé. Mé non, sé la fason mèm, sé la rosèt mèm, lé konmsa, hein. Voilà. Ouais. Dakor, la rosèt lé konmsa. Mé la rosèt lé konmsa, mé apré, rogard la, mintnan, i voi pi rien ditou, hein. É la, sé lé ti zoignon pou fini, apré. Lé zoignon, tout la fine larg lo kor, tomat fine larg lo kor. Tout fine largé. Tout apré, mèm lay dedan. Gard la sos, gard, gard lo ji. Voilà, lo ji, la. Épès konmsa. Épès konmsa, hein. É nou la razout in pé dolo talèr, hein, pou la kuison, hein. Lézé, lézé, lézé. An fèt, lo tomat, i fé son lo o dépar. Ah ouais. Voilà. É apré, ou razout in ti pé pou dir ke déglas ali in ti pé pou fini in ti pé la kuison. Mé sinon, lo tomat li mèm, li fé son rol. Li fé son rol. Fo dir ke la dsou, lo fé, li kan mèm, i donn paké, hein, donk, sa sé fé avèk de boi, donk, tanzantan, fo razout in ti pé dolo dedan, sinon lo tomat, i sèk tout suit, hein. Hein. Konmsa, Julie la gouté ? Ah, ben. Koman i lé ? Très bon. Très bon ? Délicieux. Ah, dakor, alor. Bon, ben, nou atann lo kamaron, anfin, lo krevèt kui mintnan, hein. Ben, sa, sé lo brèd, sa ? Ouais. Hein, mé la, lo brèd, i fé rovnir lo brèd avan ? Oui, la pankor fini parske lé sardine lé la. Ah, lé sardine fine déboushé tout, alor ? Oui, la fine déboushé, la. Ti atann aou mèm. Dakor. É la, dan lo brèd, kosa la mèt in ti pé lay, in ti pé la, sézone lo brèd, konm in brèd. Batis. Batis, akoz ou kour konmsa ? Lay, ou transpir, Batis, ou transpir. Eh ben, i fé sho, ou la vi la shalèr néna atèr la, la ? Mi voi, mi voi, mi voi. É la, donk, sa, la, la. Ah, dan lay, néna lo poiv, néna lo sèl, gro sèl. Ouais, ou mèt in ti pé dolo dedan. Voilà, la, mi mèt in ti pé dolo parske lo brèd mouroum lé in ti pé dir, li, hein. Lo brèd mouroum, in ti pé dir. Fo nou lès in ti pé kui. Ouais. Parske an fèt, nou fé in ti bouyon, an fèt, in ti bouyon, vèrsion tradision. Ouais, ouais. Parske avan, té fé in ti bouyon brèd, sa, ou koné, in ti kou lay osi dedan, hein. Hein, voilà, hein, nou va mèt de lay osi dedan, oui, bien sir. É apré, lo sardine Robert, ou razout an dèrnié. Voilà, lo sardine Robert, nou razout an dèrnié parske fo pa tro lo sardine i kraz dedan, ou konpran ? Ah, dakor, dakor. Voilà, sa, sé kui. Donk, an fèt, ou fé in frikasé brèd tradisionèl, hein ? Oui, ben, apré, fé plis in ti bouyon brèd ke in frikasé, parske frikasé, li lé san zo, li, ouais, frikasé, pa dolo, hein. Voilà. Fé in ti bouyon, trankil, koi, pou késtion fé désann in pé tousa, ouais, parske sa manzé, mé dèrièr, fo fé désann. Mé bon, é la, lo pat koshon ke zot la amené la, la, hein, la pa kui isi, hein, pou in foi. Ah, oui, Marie, oui. Sé la promièr foi ke nou fé pa kui in afèr isi. Ben, zistoman, sé la promièr foi ke nou koné pa kosa la mèt dedan, koman li lété kui. Voilà. Voilà, la di, mi yèm la pat koshon, la, mé mi yèm la pat koshon. La pat koshon pou tousèl. Ben, la fé kui la kaz. Mé mi manz avèk, moin, kan mèm. Manz avèk ? Ah oui. Ah bon ? Fé ki pou sa manz tousèl, la ? Bon, lé bon, donn in ti pé, Marie, donn in ti pé. Mèm ke ou donn pa moin, mi vol in pé, mi manz. Vol in pé. Ah oui. Mé bon, mé mi lès Batis fini son brèd alor, hein ? Lé bon, dakor. di, zot la fine mèt tout sardine dedan. Ah, du coup, oui, ben, karé laba lot koté la, la. Ah oui, voilà, les absents ont toujours tort, on connaît, hein. Sa pis in kou, ou mèt lo sardine dedan. Les absents ont toujours tort. Les absents ont toujours tort, hein. Mé bon, non, mé la, lo sardine lé trankil, li. É la, kan le, an fèt, sé in ti bouyon sa, koi, avèk in ti sardine dési, trankil, la. Ouais. Ben, i rès pli k'a dégusté. K'a dégusté. La, la, lès kui in ti pé konmsa, la, alor, hein. Voilà, super. Bon, la. Eh, i paré ke sa, i manz kan néna in moun lé mor. Kan lantèrman la fine alé, la, hein. Ben, é kan tout moun i rant an kaz, i manz sa. An règ zénéral, kan demoun lé mor, ben, i manz pa tro la viann non pli, ou konpran ? Ouais, donk in ti bouyon brèd avèk in ti sardine dedan, i pas bien. É i paré ke lo brèd mouroum, la, li lé fé pou fé pas zémosion. Kan ou na zémosion, anfin, kan ou di zémosion, ou koné kosa i vé dir zémosion ? Oui. I vé dir ke ou lé in ti pé fatigé parske ou na in èt shèr la parti, tousa. Donk, paré, brèd mouroum lé bon pou sa. Voilà, sa, pi romarin osi. Romarin, oui. Apré, brèd mouroum lé bon osi pou in ta zafèr, paré, ouais. Ouais, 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 paké. Paré, sé inn dé plant ke lé kan mèm, na bonpé de vèrtu, hein. Ouais, ouais, ouais. Nou koné pa ankor, mé, ben, apèl amoin pou zoué mizik, an tou ka. Alé, bon, alé, alé, alon zoué la mizik, alor. Batis, i vien, ya. Hein, Batis, i fé kui son sardine, apré i vien. Bon, Batis, alé, alé, alon, alon. Sa larivé, Zézé. Eh, Jean-Claude. Oui. Ou di mi gingn ankor shanté, ou ? Ah ben, poukosa ou gingn pa shanté ? Mi shant in kou pou ou. Ah, shant in kou pou moin. É èske ou lé kontan si mi shant pou ou ? Ah, mé lé kontan, moin, si ou shant in pé pou moin. Kan mi koz san ou, mi imazine Jérôme Payet. Akoz sa ? Mé non, mé èksplik amoin, mi konpran pa, moin, la. Eh, ma pa tro konpri ali osi, moin. Ou konpran ? Mi gard Kanal Austral, la. Hein. Eh, ou konpran ? Mé poukosa Jérôme Payet ? Mé parske li lé bien. Ah, sé bon, marmay, sa, hein ? Ah, oui. In imitatèr, in shantèr. Na plin dot mi èm konmsa, Jean-Claude, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Na, oh. Hein ? Na kat, sink marmay i shant, donn la fors. Ouais. Pa bezoin pran tout, tout sèl, tousala. Ouais, ouais, ouais. Mi èm bien. Hein ? Lé bon, lé bon, lé bon. Mi éséy shanté, Jean-Claude. Lé bon. Kosa ou shant pou nou la, alor ? Mi shant in morso Lalkol. Lo rom pa bon mèm ? Non. Mèm si Joël lé avèk nou la, hein ? Inn véy suiv lot. Hein ? Inn véy suiv lot. Inn véy suiv lot ? Oui. Bin, lé bon, la, nou va atann. Ma fine bien fatigé, hein ? Ah, ouais, bien fatigé, hein ? Bon, é ou koné, na dé bungalow isi ki dormi sur plas isi, hein ? Ah bon ? Bin, mon fanm va fé amoin déor. Mé lé pa grav, li va koz avèk moin. Ah, dakor, ok. Lé bon, alor. Alé. Bon, mi lès aou, alor. Hein ? Lé bon. Ok. Kosa dan lavnir moin noré fé. Inn vèr isi la, tousa san kalkilé. Kosa dan lavnir moin noré fé. sais pas si c'est bon, mais c'est bon. Ouais, et puis rien que l'odeur. Hein, j'arrête de te filmer dans le nez, hein. Oui. Parce qu'après, je... Voilà, parce qu'en plus, je sais pas, en plus, je sais pas si t'as remarqué, je me suis coupé un petit peu le nez quand je me suis rasé. Ah, bah, je... Il a des poils dans le nez. Ah bon ? Bon, parce qu'après, sinon, j'ai des messages sur Facebook comme ça. Bah oui. Arrête de filmer, un peu dans le nez. Oui, mais non. Non, mais de toute façon, les gens qui viennent Kanal Austral sont propres. Ouais, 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 ouais. Ils sentent pas mauvais. Jusqu'à maintenant, j'ai jamais senti une mauvaise odeur. Ça, c'est ma façon à moi, c'est ma griffe, ça, si tu veux, filmer dans le nez. C'est vrai que c'est un peu gênant. Ouais, je reconnais aussi. Ouais, parce qu'il y a des moments, je regarde ce que tu sors, je dis, ah, putain. T'as une sale gueule. Le problème, c'est pas ça. C'est qu'on voit mes vieilles rides. Et alors ? Ben oui, moi, je croyais que j'avais encore 20 ans. Quand je me regarde, je dis, merde. Mais alors, on mange, on mange alors. Ben, moi, j'ai bien... Pat koshon là, mais qu'on a fait avant. Regarde comme c'est beau. Mais là, t'es, regarde le petit roux, kari marron, kari crevette, comment c'est joli. Ça donne faim. Et ça, il y a le poulet aussi, après. Et tu sais ça, avant, on appelait ça comment ? Kari le mort. Kari le mort, pourquoi ? Parce que ça, c'était un plat où on faisait quand il y avait un mort. Ah, d'accord. Voilà, voilà. Et Joël, ou fé shanté, é la ou avion, amenn de ri. Oui, mé amenn de ri. É kisa amenn de ri ou fé ? Moi. Sé pou sa out ri i pik konmsa, konm lé ting de Madagascar, lé ting de Diego. Oui, voilà, parce que j'ai une manière de, voilà, avec mon doigt pour de l'eau. Ou doz avèk le doi. Ah oui. Ah bon ? É i rat zamé alor. Ah, i rat zamé, regarde. Mi voi, mi voi, mi voi, la, i rat zamé. Hein ? É laba, kosa néna la ? Mont amoin in ti kou, Valine. Ah, ça, c'est joli, regarde. Ah. C'est le coq gros sel. Voilà. Le coq gros sel dans lequel ils mettent des gros oignons aussi, des gros tomates aussi, des gros l'ail aussi. Eh oui. Tout lé gro la. Tout lé gro la, hein ? Mé o final, la pi rien de gro. Non. Tout la kui. Non, tout la kui. Nous, on n'est pas gros. Nous, on n'est pas gros, en tout cas. Hein ? On n'est pas gros, nous. Toi, en tout cas, si. Non, non, regarde. Ah oui, tu rentres ton ventre et puis. Ah. Bon, on va manger ? Bah, Julie, on va manger ? Allons. Allons manger ? Allons. Allons, allons, allons manger. Natacha, on va manger ? Ah là oui, là, le ventre i kri, là. Ah oui, ouais, parce qu'il est tard, là, non ? Hein ? Un petit peu, hein ? Ah oui, oui, oui. Allez, allons manger, allons manger. Allons. Mais pourquoi on rentre le ventre, ou ? Ah, mais rentre pas mon ventre, c'est naturel, moi. Ah bon, ah, d'accord, excuse-moi, vous croyez. Ah oui, non, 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 non. Mais bon, là. Non. Bon, et alors, on va manger ? Oui. On l'a entendu. Oui. Hein, ou koné Galva ou non ? Ah, ben Galva, ma vi son figir dan zafèr, bon. Sé Kanal Austral. Sé Kanal Austral, bien sir, sé Kanal Austral. É moin anvi dir Galva, moin, mi èm sak li fé. Ouais, fransman, mi kif. Mi koné pa li avan, mé fran, hein, mi di karéman. Mi koné pa li avan, mé moin néna in ti kou d'kèr pou li. Ouais, ou konpran la ? Ben, mi di koman, ben, sé in ti son, nou gingn koz in pé, si nou gingn, ouais. In ti bèf ansanm, par égzanp ? Ben, égzanp, é pa rienk le bèf, hein. Ouais. Ben oui, parske le bèf, fo sogné, apré, fo fé grandi, fo... Au final, i kout bonpé larzan. Sa, sé vré, mé in ti kou d'kèr, Djédjé, pou Galva. Ok. Ah, le kèr dovan, Bondié dedan, demoun. Tienbo la pa. Sé sa, out dikton. Yes, man. Kèr dovan, Bondié dedan. Yes, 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 yes. Bon, alor, ok. Kou man. In ti koukou a tout bann zartis i zoué èk ou, bann tout mizisien i zoué èk ou. Ben ouais, sé Salazans. Sé Salazans, sé le ti lékip Djédjé. Ouais. Apré, in ti koukou Kanal Austral osi. Ah, ben. In ti koukou Kanal Austral. In ti koukou, ben, tout bann demoun malad, voilà, bezoin in ti pé rékonfor, tousala. Ben, nou éspèr atravèr la télé Kanal Austral, zot i retrouv azot. Ouais. É voilà, koi, ki zèt azot in ti lamour, in ti lamitié par rapor a sa. É pi, le kèr dovan, Bondié dedan, demoun. Konfians an soi. Pèrd pa la foi, ok ? Pèrd pa la foi. Yes, man. Mé bon, korèk, sa. É pèrd pa lapéti osi. Ah, ben non. Parske fo nou manz la, non ? Ah oui, karéman. Fo komansé, hein ? Ben oui. Ah, ben oui, nou voi sa, hein. Ok, mèrsi. Korèk, sa. Ok. Où le bonheur, il est où ? Le bonheur est dans l'assiette, hein. Ah, ouais. Eh, la pat koshon, la. Ah, oté, mon, la, sa la, in ti sivé pat koshon, na rien de tel pou... Ah ouais, pa te dir ou komans la soiré, mé bon, la soiré vien bien komansé, la. Ah, oui, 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 oui. Donk la, gard sa, gard sa. Voi sa. Gard sa. Voi sa, ouais, gard sa, ouais. Sa, sé in trézor de La Rényon, sa. Ah ouais, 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 ouais. É le kok. É le kok gro sèl. É la pat, ou yèm sa, ou alor ? Ah, lé bon. Sa i kui sa. Sa i kui sa, mé la pat osi bien, mé bon, sa pa fouyé, hein. Ouais, mé dan télé, ou manz pa la pat. Hein ? Ou lès sa pou mari. Voilà, Marie i èm la pat. Marie i èm la pat. Marie, ah oui, i èm la pat. Oui. Ah oui, i èm la pat. Oui, mi èm la pat. Mé bon, alor, hein, la lès out pat. Patrice la di konmsa, li manz pa la pat parske li lès la pat. Ouais, lé bon, lé bon. Bon, an tou ka, mèrsi bokou, Patrice. Hein ? Jean-Claude, an tou ka, mèrsi aou é mèrsi a Kanal Austral, mèrsi a tout mé zami ke lé la, ke la profité. Cécile, mèrsi bokou. Sé gras a Cécile osi ke l'événement la pu se faire. É nou la dékouvèr zordi in fé iréèl, a la limit, hein. É la kuizine, ou tout lé antié dedan. Lo zoignon lé antié, lo tomat lé antié, lo lay lé antié. Kosa lé ankor antié dedan ? Sé ke lo kèr lé antié sirtou. Voilà, sé sa, sé sa. Hein, lé bon, alor. An tou ka, mèrsi bien tout le monde, hein, épi apré, ben, nou artrouv la proshèn foi, hein. Yes. Lé bon ? OK, alé, à très bientôt. Bye bye. Il y a toujours un début qui nous donne la fin. Il y a toujours une fin qui nous donne des déboires. Une histoire, ça passionne quand il y a du spectacle. Et puis, ça étonne quand il y a des miracles. Le héros, l'héroïne exaltent l'adrénaline. Tu t'exposes, tu le vis. T'engages Maim Romani. La vie, un film. La vie ne tient pas à un film. La mort revue, la vie ne tient plus qu'à un fil. Mais pourquoi sommes-nous là ? Faut toujours un exemple. Un grand frère, un papa, habite notre temple. C'est pas seulement en s'arrangeant que l'on va exister, c'est en encourageant son prochain à aimer. Kanal Austral, big up. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.